Hi. Jan hi inam volunteer pau, inam sepai pau thusei najah u chu na. Najah soh kei diu katahsan in. Ikimi u ahin phona chu dih kasa val lenge, sei dih kasa val lenge. Nampi kikah thu, minister thu, organization kikah ho thu nang sei dih poi ti chu dih kasa val lenge. Nampi kipalna thei seidoh tama tam hitan chu a chu min ga pho ahile. Kiphalam dam tile ha kat che kit na. Ivang val kasa mong mong hi. Ipi lom lom hi ja kisun nei ham ti jong le la, kisun ding jong le kahe deh pon. Angol jeh a ti ta ho. Pau pau a he ti a he kagel jeng hin na ken. Kei vang val kasa he. Numei chu niam dom ngai chu, niam kichu ngai he. Nampi a dinga, nam ngailutna jeh a hinkho phal ngama pang frontline hon ti a hin ho thei chu ipi ham tile. Keiho ti a hinkho phal ngama kapan uva chu numei kam tam, ima chu helouvin gamtin ahin suh kabah ding. Galmi eisem peh peh be diu ti ho hi gel jeh a pohnat na nei jeh a na. Asei jong hin tin. Ipi hile kiphalam tange ti jong umlou pi. Aga anoise tah aga ho be kit chu na val kasa hi. Ama hin sei hen lang hile. Taina langa ka um jeh a hi koima hin eimo khoi thei lou ding ti gel jeh a hi nop nama ha ma hin. Hivanga mihem chu mi chunga lungnat tah tah min tah te ahin ti ahile. Hiat di khat chu. Eikhel a eimat dinga isopi sanggam ho abol genthei thei, suh genthei thei hi ti chu. Eijeh a insung mi kho helou khat in tia chu genthei hahsatna to ding kiti chu. Ngai gel a ngaito a lungnat ma um hi jeh a hi. Mihem hin lunggel hi gel sao dom ngai na kimi kihet nin. Val kasa mong mong hi. Pathen in mihem nasem a chu pasal hi achungnung jo, numei hi anoinung jo dinga asem ahin. Pasal khat in nama dinga hinkho phal ngam ho khat in tia hi. Nahin pho ahi jongle tia hi. Nahin noise tah in le ho kit jeng vang chu val kasa mong mong nge. Agel ji jong kahe poi. Among a chi thu hin sei dinga jong chun. Phone camera hoi, ka phone camera hoi poi ti ho jeh a ka thip thip he ti ho thu pon hin sei in na. Tong chu ka lungdong ahi. Ti, hibanga kihaosa a. Lha 10000 ko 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 kasang e tia, MLA minister hong kicha louva. Kicha jing louva na. Kala sumsan la, kala sumsan ijat jat tia na so le le a. Hiche phone na ho a them them a, camera hoimo them them a na boi ham. Eiti chu le imacha hilou, thinglei bol mi mai mai kihi na. Ho chu boi le boi thei hi e. Na kam dan te te a leng kasei phat dan to, chun hile chun kei vang leng phone nong hi. Khel non thet eng kati iPhone ho jong khu na som aja. Khel non thet eng kati. Ole kisei phat na bou hin khu na mana hom keu ni ham vang kahe hin na. Ni kisei ji dan chu. Nang ka vet vet na hile. Bel keu git nge kitho ni dan ni na ham le lu bang sunga imacha ni lou dan hi na. Gel a hile. Hijeh chun na kampau na kamlha ji dan ho ni hi na chu akibang pon. Akidoi ji pon na kam ni kison bang in na imacha ni pon na bol thei pon jeh chun na. Na kam in nong kineosah dom dom in lang. Kineosah kampau ang nei dom dom in lang. Ka chunga jong mi um e ti in lang. Na chunga mi sap leng ho na noise na pang pai le in lang na. Jeh chun mi hi eihil thei, eiphoh thei, hijeh a eiphoh he ti ong kigel in lang na. Um khin khen in, na hina chu pai dom dom in na val tai kati nom he. Atheng pen na sei leng. Nang social media a min asei ngam lou lou ho, na seisah min na ga pachat chat ka chi hitam na ti hin na bol thei na kisah hin na. Koima na kichat lou hin. Koima na kichat lou banga chu na ken nang ong ka kicha ma hi be jeng ti chu na ken o. Ka vailhah nom na he. Ka thusei hi. Reply kham vang kasah poi nei ti jong la nei reply kit ji tho tho vin. Nei ki-oi a hile. Nei ngap chat le nei hin nel kit, nei kin nel kit. Nei ngap chat le va tan thip sa nong le nang thu he na. Tan chu kahin sei hi in. Tua hi. Eini chu kinel thei bep min kho poi. Kinel nel leng thei hi in na hi jong le. nampi a natong ho, hinkho phal pasal hilou le, nam lamkai ho vang hi, na thu vang hi, nisei lang na kalot lot noise te hin hou ta hi na, hiche kavailhahna ahi. Amahon, som gel a le lhu chu eiho hin khat jong gel chan pha lou, ipi gel a tabang plan gon ham ti chu eiho mai pha chi hi pon na, ajeh chun i ngah doh in. Ajeh chu eiho loi hi center toh kikah uva thusei thei jong, government anga i nam thoh lhut thei jong hi pouvin. Ajeh a chu phachom thil seidoh thei jong hi pouvin na. Hijeh chun i nam sunga dinga kitomona ding le khat le khat kitomona ding le gal nei be be ding hi sem be be pou te na. Seidoh doh ta pou te. Hin semdoh be be kit ta hi in na. Hin semdoh go hi in na. Chu kavailhah nom na hi o. Chan chu hi a kahin vailhah nom na. Bye. Na ngaisoh kei uvin. Viewers ho le ka nampi te ho jousen. Ka viewers ho nong na ngaisoh kei lang chaina chan na ngai teitei uvin. Kimi kitnu hi val kasah behseh ken nong hi. Video kahin sem kit ahi in. Alunghan a hin reply a hin donbut le kakibol bol hon ding jeng. O chan chu kasei nom pen. Bye, next video teng kimuto kit tau ta.